Borong genang bikas de permani yagram bai Mia eba 16 tarik 11 mas 2025 salmai kokti salo salni sanja jorabo borokni joining wngkha matro no borokno kok sawi je kok sawi yagram bai thalaimani borong genang sar tribal welfare minister bikas de permani yakti aboni loge no khung ainani bagise jora nasingui tongsuo borokni manthai eba borokni je imang no puron khlainani bagui absukano dokha phung aikha matro no mokolni mukhang suwi jokhon te bwsakha kaino borokni mokolni bwskango no borokni lama ari no sanamnani bagui loge no 2000 rohori rijaka abono nugui no khatung khajakate borong gonang torende broma abono nugui khawo tongthok tongbaya belai kheno khawo khatung jagui tam saka naine dije ani sane entertainment channel ni bisingti samung khainai borok obo haino dofano sabo hamjak phunugui rikha borong gonang sar tribal welfare minister bikas debormani je samung tangbo tango borok kok semisi sawo samung mungsa khaya phiaba tini jora jernukmani tribal welfare minister ni bisingti samung je sekang khaijago kok ulogo sawo abo hai klai truk dofani lukurok no hamjagui bamsawi yapri ri tongo nainegi jerani sane entertainment channel ni bising tamni hingga sini tibrasa hamkare montri sin sar bikas debroma mia sari ko sunga kogri kelangmani ko punya tini ko tahu ko coba sika ata ni ata noten bisingono gari tubui ko dorda ha bakai ton bhaja abone baga pai pheleya sin sarna hambai joto jonogon ba belanya ka hamni sarna support ekdom fulfill abone baga sarna pai phele hamai mari o bo asake borong nai mani kogri kog narang mani ko punya kam khai mani an baga sarna pai phele hambai loge no bagari rohri ko lama khari tabo complete khai dum